sikhule sibukela NYPD Blue mos thina no New York undercover fonini sibaseleke qona one day ngaze ndiye States xa ezuyikhula mos uyibone amanye amaphupha asezafezeke fok and ndiyabona manje ngokuba anolunga anyway kwezandawo mina manje amapolice ase-States funa aggressive amasimba amarhata phakamisa nje careless mos kwezandawo funa ukuthi hayi we are following too close kodwa wathi gcinga la attitude license and registration iwenze ke bawenze iflop apha endleleni unxile noncila ukhutshwa kulo moto sokhonjiwe mos as much as umzansi uyinonsense yendawo kwezinye aspects hayi but no amarhata laba funa nasene-order unless ke ube nelishwa afumane zazimenqi zenzo G.I. Joe noko concept stofile basene-order mani uyakwazi ukuxelela uba no ankile wenze iflop man but no ndoncena ukwenzela umjojo ngezawuyilandela sidibane epoli nami ndiyi-understand uba noko wenza umsebenzi wayo le jeb yo zazimenqe zesi-super cops zase-States zakwazi ukutheklisha ziyi-7 foni ngokuyi-1 so uphakamise nezandla stop resisting ubuqona hayibo lo mjita kenzangafokoli foni uphakamise izandla andisafuni kwawuyandawo mna ngoku sendi-right apha kwi-motherland noba ke sinalo maflop ethu ezi-country but kusedladleni apha fonini there's no place like home ayikho kakade man i-country perfect nezi-China ezi ndike ndive zinconya bayo hayi icrime ilow but i-COVID yaza nezazimenqe but ke azikho lapho namhlanje guys.